hangkai tini mohai phungo tambagei norok chumanani phaina nangkha sar tija sagar balaka hamai tini media person ni se gomilano chung tini west champasara district list ni andaro ward nong 5 tini takho okra tini dabonabe bini logisong sori saktaya bon ni ji sakbatam sori saktaya chung sigang ocha bono bisi chubai thamika abni yagulo tabu bini logisong babani saktaya ngai balai serious condition tongo bin logisong mungkai kilong ti deborma bobo abahino sugar ni patient plus TB bomanjak te yakung yagrok joto mayang baika botau paralysis type ngai tongo gabon magai borok continuous biti chawi tongna nango insulin nai tongna nango gabon magai balai kesebo klaijak borok magai chungtini chini west champasara 5 nong ward ni joto members teo jani joto Tipra mothani warriors TWF te chino jaga phai manjak chung koi district president political district president chini takokra da rajesh te jaga koi district working president chini deputy te chungo jaga west champasara ni chairman vice chairman joto TWF te Tipra motha te youth joto muwen chung chini jaga kisita chuba phika amai keno buskani salo chung borongno bahike te chubai mante bo chai tolenai boroni tabuk balai thini angko bo balai kom hemoglobin bo borok just 7% chi ga mongai no borno buskani sari sami bisingo thiri na mongai chung joto warriors sami bisin tike collect kai bahike relaiman chung chai tolenai dai omono chung buskani salo borno te bahike bahai chubai man dai chung chini adisi hapang ne hite bo bahike chubai man chung awstha do na lenai karon borok orang daily si rang nangai dong hai company income ni source bo sakbe thamchi sori sakte te bin logi chung sakte ga bahike income khane bone income ni balai kesep mongai chung joto na to kaise ti brasa local ni amchoi ningai bo chung joto borno chubai mangai chanai joto no chubai bisinti boni nokong bo ragai thangmane boni thinang bo kisa kuar ngi man asuk na hambai tini mohai bemar klaijak rok to chung nubu kwbangma jaga rogo norok chubai bo tongo tini bo chubona phayo kai tam sanai mohai rok chubasuni bagai dabu norok tangai rina nangkha hambai sini media person no sole norok chini mothani bisingti nuk tonga chini bubagra bises babe chini mothani chini jara warriors jongno sob somoi no sawo jekhane chuba chonani tongo bo sori hamyang mano nok hamyang mano ba kwbangma jungjalo tongmano tokon jungjalo tongnai rokno chubanani bangai chungno dagi jakno sikla rokno no khana tui nani bagai dagi jak aboni no kaisa bo asuk chungno hamjak mani chini bubagra bo bini hamjak mani bisingtui tini Tripurao kaisa selaijak mungphai gageo haino gya kebo jodi inting tongkai chubalai mani a culture Tripurao tongmaya কিন্তু bubagrani je asuk chini do phano hamjak mani do phano thamjak thupsa khaijani bini hamjak mani mari ingi no chungoro chini mawa borno bonobi bini chini mami bo chini pachim champasara 5 nong ward klaijak kai bini je khanamani 3 mas jabot amyang tongo sugar tongo TB tongo abo hai okay abon bangi sing khanama baluka chungbo kwbangma jagabo kisa misa subalai tongo bai hatcha subalai meyang leris thanga chung khainai tongmani okay tini phailai maka chung joto chini aro chini tamani zonal ni chairman chini dako bisu chini working president district ni tongo chini dako trithi abage chini block ni vice president dok chini o pasim jamasar ni chairman khobai chini joto aro tongo chung asuk kwbang phaime phailaika ija subana ni gabono omahai kwbangma borok tebo nangjak nai tongo oi tongo gai oro ningai sobche tabuk thei komi tongmani omo belai khino nang thei rinai sin borok baksa kirijago aborok nang sanamo chung sin thei ahainchi 2-3 mas por khaise ahain nষ্ট tong thang jara thei rinano kiri tongnai bongna wang sanamo chung thei rinano kuni kinakene ani sori sustongga bo keram phangtu kupung phangtu bo thei rinani juggo thei ritum 3 mas por thei riman gabono oro bo nangi tongo mamini bini bagi bo jara tini nai tongnai rokno kusarnai abo haikai thei rinani abo khaji tei subanani bagi bo jotono koboknai ke asung sasung dadane bommo bonum bidde berma angkai dabu hamya klainai nin tam klai aba an logi so
बरन सिमे महाय बेमारं फै क्लाइदोंमोन नाबा 3 मास मतong dong ha ang pula ang kalaikha tamne nung bak laikha sigang ka ang yagung himayang gai bai sangka abo ko boi 2 mas ada man perekhino ang logi sungtai sa ko sukan biti sai tamane mo gap di khata gap di mo jagai atka sukan badi thanga baru kai hospital la tangka 10 din tongikha abang pura suti pheka abang pura taisa 3 din pore taisa tangka taisa 4 din tongikha abang pura khai thinang ha tam buti bemar hinmo amne doctor tam ni sa em nó phải sukan tongmani ngeta jibit lang yo lo emadai khai dioi aro di phan manja ka TV ru ngo hap to TV ru nei ngaro kop ngo kop porikan bagai kop ngo na nai kha kop no khoya kusugya nagai mo background go si nei saka ngai abani bithi dikhatabu abo dibo ngai sugar khai pore sai sono poli to ei insulin ro dibo matung ta tabo daily 3 time insulin maru kai tam samurok klaidong no anto ta samsi khaiman leu ngo himayang gai yakuni baga agi ke kadni sito khimani nukhro khaiman le hai abo to ta kom kam bodo no ta nukhungo borok busuk tong family nukhro ngo sungkro burei an chere rok nei kaisa pori tongo officer ekra ka tini oro chini sarsong mothani bising tei borok subana phaimane nang tam saklainai bong no motan dito ang sigang wo ani ngo solme afro bro suba phika afro mairung do alu ro suba na abu botai sa suba phika abang bagai yang beli kan mai motor mon kamin bo mungkya sa imu kita agi kita sontos ko pada hindi bum komone tau kai ngo buhin tero parang thata coaching jam masalah pas membuat hamba dia di ni kita sana kam tadi First process tabo nong ni kam gai sigang thuisi kang bini fill up thagri thai fill up brekai sugan ni biti chawai normal kari ai presi tv ni biti masai ni insulin soli to tember masai tember dia insulin komentano kalau duita ada wai kamla mau kan baru didi ko didi ko basis ya no banyak ini harganya dan ketelang masalah itu foto kayak sabda yang di sana nang ro itu kembali sana ko bari no sama sampai aha kok